Hatan ma tskart. Wala wdda Lbacir. Ma illan xtar xnectan? Ɣir kra n rrbiɛ wal qlina. Ara izas tẓer. Ur gis illi uslham. Ax ma igan aslham? Riɣ ad ak-nniɣ, yan rrbiɛ iɛezza dar walqnin, ar iskar ajddig igan awraɣ. Illa bu jddig n awraɣ. Aqdim a iga. Fṭuma, slam n Buznbil fell-am. Sidi Biḥjr, manik a tgit? Awah, aya Fṭuma, tawuri-nu ar tt ukan skarɣ. Yawsi-yi gis ufgan ula netta. Is tka uckiɣ ad am-fkeɣ yan snat luṣiyat. Ma tgant a Sidi Biḥjr? Ad kem-uṣṣuɣ f ddunit ccaṭir. Ma ten-yaɣen? Riɣ gim ad tḥubbut ddunit, tkerhut ccaṭir. S mamnek? Ddunit tga zud innam. Ar kem-tegga ɣ ukba-ns, ar am-takka tecda tsut. Riɣ gim a stt-tḥubbut, tgist ɣ lqalb-nnem. Tkerhut lixert, a stt ur taddrat. Ur ar tt-id-takkat lɛaqel-nnem. Imma ccaṭir, max lliɣ ra t-kerhuɣ? Ccaṭir iga argaz-nnem. Argaz zud yar aserdun. Ɣar ad as-sulwut i ljamr a kem-id-iluḥ. Akkak. Awa ma rad ak-nniɣ a Sidi Biḥjrun. Ad aɣ ur isnḥaccem Ṛebbi. Ayenna trit, tḍalbt i Buznbi lliɣ d-iqerreb lxir. Awa fleɣ-k i lehna. Fleɣ-kem i tguḍiwin d leɣyar. Wakkert nekk a Buslam, mck d lebhayem a ihelli immuten. Man ɣass lli lliɣ giɣ Buznbi lɣimi n tgemmi, ur jjud nekkin a sul ikḍan i waḍu n lmut. A tinit waxxa ɣer afullus. Akka wa ihdu Ṛebbi a Ḥemmu. Is beɛda tessent Buznbi lli s ann itterra lebla u lbas. Han kullu ma n tigemmi ur ityagal Buznbi lɣimi-ns, tqenḍ-it i lxir. Teslim a Buznbi. Jmaɛt, yenna-wen umɣar, almuqar ɣ tmezgida ad ddur. Wah! Ma d akk ma iskar umɣar ɣ tmezgida ur jjud tikka? Annaw a is-awen d-yiwi yan ṭṭalb, ad d-rnun icreḍ, ixṣṣan kullu tḥaḍrem ad d-is-dɛum. Buslam, ma d awddi nra nekni dduɛa ɣila? Ar kiɣ rad awddi beɛda iddu. Ihi timezgida ɣilad illa gis ṭṭalb. Ɣilad ur gis illi, dduhr rad d-iḥaḍer. Wah! Mamek zeɛma? Idda umɣar a illi ḥdiwi ṭṭalb n tmezgid. Yak a gma ur dis ittkellef lmexzen s tẓallit. Zund walu, irwas a gma ickecmen i lqanun. Ma d ak ɣin ibayen nekkin a Lfalus? Awa ma rad ak-nniɣ a Ḥemmu. Laxbar n umɣar ad t-nissen. Ṣafi. Ɣayann ad aɣ-n-ixṣṣan. Ṭṭalb rad d-yack s uḍwar, timezgida rad gis ittuɣri lquran, d ayt uḍwar rad sflidn i lḥadid kraygat ass. Hanna Bulegz Dabbad, waxxa ittiɣra lquran ɣ tmezgida, ur ra najj ayt uḍwar a stt-inn-ikkmn, max nxla? Lmuhim, ɣilad ad tettajja luqt tawuri d ṭṭalban dar snat tɣawsiwin. Ad tt-id-neldi s dar-nneɣ, neɣ ad tt-ntḥ aḍwar. Imma iɣ dis nmma f ayt uḍwar, ra njbu dɣiya tsga, ar ijbu dɣiya-t. Tammara kayan. Ma d iz igan afessay? Afessay. Ra t najj ad d ittḥi talluḥt nns, issɣar tt, nẓr ma ittini. Fis. Ur tak tlazm taḍsa. Waylalal, nḍalb ak a Buzznbil ad tḥnnut. Waylalal, lida. Waylalal, han rjiɣ gik agudi lli isafrn. Waylalal, lida. Waylalal. Wanna da tbittiqn iḍawn ay trsawn. Waylalal, lida. Ar daɣ tssxliwt. Ahyata, matta ɣ ad iddwazn n tgit? Yak ur d is tnnit rad d darnɣ acki n icwwaln. Cc a xuya gayyun, ka tinna ka rad d dari acki. Nsbbḥ a bnti daɣ f Rbbi. Ẓriɣ tura kan s ur ttmaṭan. Hati ur dark tucka, dar illi s as tucka, awdm n jjuɛ. Imma ma ra fllas ittṣyyar, awdm usrdun. Zayd a wdda argaz, ad ak d yawi Rbbi kra n lmuṣiba. Yak tnnit tkka dinna ma ɣaras. Tkka d a bnti. Ra s trit ya, nkki ula ayt uduwar. Ad daɣ iɛawn Rbbi aduwar. Awa zayd a xuya, ma ɣ d urwas, amma nkki han ur ak ẓḍarɣ. Is ma tskart? Iɣ inwa ṭṭajin ad tflt i imkli inu, hati ra nmaṭlɣ. Ha, srs t id daɣ inna ma rdiɣ as d yagur ɣar imdl. Max mani daɣ trit? Riɣ ad ftuɣ s tmzgida. Ad ndɛu d yan ṭṭalb lli d yuckan ad darnɣ icrḍ. Iniɣ as ad didi idɛu, a km inyasi Rbbi kmm ula innam. Ffuɣ gigi, ad ak ifk Rbbi lmqadir. La ur isahel. Allah iḥfḍ Rbbi. Ha lmuṣbiḥ lli yucka d. Iwa is tẓrit ma s ak nniɣ a Biḥjrun? Hati d ibda s trɛayt. Ar issinif iẓran ɣ uɣaras. Ad tn id kis illa ma t iḥeẓẓrn. Tɣẓant, zur a gis issumhl taggrtilt. Ksuḍ ɣukan ad asn ur inna tekksm Buzznbil ɣ imawn n tgumma nnun. Xtann as ra izwir lmuṣbiḥ an. Waynni nkkin a ra igttm i wussan nns. Tcqqa jdrt nɣwan. Ayya ur tẓḍart iyyat. Izd a wi ccafir aya? Izd iza bu tagant? Xalti Tahra, yak ur tḥawlt i uɣaras, imma nttan ur am issugr walu. Wallah a tarwa nu, abla is helli nniɣ ad tt-itun agga. Akkn helli ssfrḥɣ ur darun ḥtta ma tt-itun ittaggan. La, la, tssfraḥt aɣ. Ar ntḥwac nkki d illi mar ɣila. Awa tarwa nu, akkn bdda ig Rbbi ɣar d ɣikan, kunni ula tarwa nnun. Im Rbbi a km imṣ. Ma s tnnit a yiwi nu? Nniɣ am ad aɣ d tgit ɣwa ccakuca. Ah, ccakuca ad. Llan gis ɣar kra n lḥwayj igellin n irgazn lli kullu mmutnin i yilli, ad tn kullu irḥm Rbbi. Yak iz ur d is iyi tn d tiwit ad tn lssaɣ? Wawhu! Iwiɣ as tn d mas ad itketti igellin n lmurḥimin. Ini, mnnaw irgazn ad la stin dars ikkan? Kraḍ irgazn, kullu mmutn, kiyyin a igan wis kkuẓ. Hya nkki ɣilad ḥa s ftiɣ i lli mmutnin. Awa hayyi ftiɣ a nn-aggʷaɣ s illi Fṭṭuma, tagzzumt n tasa nu tɛezza dari. Yah, tɛezza darm. Tɛezza darm lliɣ as d tiwit lḥwayj n willi mmutnin. Im Rbbi a km imṣ. Ṣafi, illa daɣ uduwar ɣ lxaṭar. Wayyih ya wddi war laman ar issiwid iɣ a isawali. War laman ar issiwid. Zin? Nɛam a baba. Is yujad imkli a illi? Iqrrb nit. Awa ɣaylli yujad tsrst-t ɣ tmsrit-an, hati rad dmuneɣ d ṭṭalb s imkli. Ma ṭṭalb? Hati niwi-d ṭṭalb s tmzgida illi. Waxxa baba, ɣar thnnu. Awa tiql. Maf za ur tnsit a sslham-nk a baba, illa usmmiḍ ɣ brra? Ya Laṭif, ḥra ad yucka ṭṭalb ad isslf aɣyad. Irbba inna mani gan dgit. Awa hayya ɣaylli ntabɛa-nn ar nsnaqqas ussan, ar ntitti ɣ ddunit, ar ntqrrab s lixrt. Amma kemm a yelli, man kan tgit d lmrtuf-ad lli km yiwin? Wa hayya ntabɛa-nn ar ntsllak, ar nskar akad dɣika. Ur yakk bahra iɛjib uqmmu-ns. Zriɣ allen-ns ɣar ar tmlillint ɣ ixf-ns. Ixṣṣa kemm ad as-tsbbibt iɣ ur ira imun d uḍrf. Hati ssnɣ yan ccrif, la qwa illa billah. Irbba inna jjit ɣar ɣikan, ad nittin ur nssaki ula ntta. Wa inna tssnt ukan nekkini s immutn kra d irgazen s ɣila. A tanafalt. Max ma yaɣ nekk ad lli f mmutn 10? Kra iga taḍwart tafɣ gis ayda ɣ lḥeqq urgaz-inu. A tabahlalt, wallah ur tmtat kemm bla lficṭa ra isker. Aywa, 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 lhu, lhu, lhu. Awa ljmaɛt, ṭṭalb hatid, iwiɣ-awen-t-id. Ar skarat tawala, thllam gis, ɣikelli kullu skarn middn ɣ tmzgadiwin-nsn. Nekki bɛda han ɣar yat lmasala ay amɣar. Af flli ur tsbzzizm taẓallit, han ur id bahra srsyaɣ. Iɣẓan-ak ay amɣar, nekkni ur as-nekkis timzgida gis ili. Iɣ ur as-tẓallam ma ra gis skart nekki? Awn gis tɛessis xer uxlu n iɣurban. Uhu ya Ssi Ibrahim, han nra ula ma ittuddan, ar d-isdu i middn zik ṣṣbaḥ zik, ar asn-immal ula man tizi ilkmn. Hak a wddi, hak, hak. Hiyya s lḥsab-ad ay amɣar. Rrabay ad aɣ-d-tiwit ur igi ṭṭalb. Ay amɣar, ixṣṣa-kwn ɣar ma ittuddan. Sfldat ay aytma. Han inna Ṛebbi tabaraka wa taɛala: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Inat-iyi ra kwn-sqsaɣ. Mnnaw larkan a f ibidd lislam? Ur awd nssin a Ssi Ibrahim. Ur tessinem. Han ay aytma smmus larkan a f ibidd lislam. Amzwaru gisn iga-t ad tinit: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Wis sin iga-t taẓallit, smmus tiẓulla. Wis kraḍ iga-t zzka. Wis kkuẓ iga-t Ramaḍan. Wis smmus iga-t lḥijj, wanna as-iẓḍarn. Waynna a Ssi Ibrahim ar aɣ-ittini Sidi Biḥjdrun. Wanna iẓurn ɣ Buznbil iskr lḥsab is ḥujjan ur mrritn. Awa hati nekkni nẓur kullu gis. Wakk, wakk a Ssi Ibrahim. Tammara bu yad aɣ-tkfit s lḥsab-ad lli ttinit. Ɣẓan-ak a Sidi Ibrahim. Acku sidi-tsn Buznbil ur asn kullu inna ɣika. Yujja-tn tkfan ddu ccanṭi. Max ma iga Buznbil? Sidi Buznbil a Ssi Ibrahim, fln-aɣ-t-id lajdud-nneɣ, ar t-ntgga ɣ imawn n tgumma-nneɣ, ar aɣ-d-ittawi ma ifulkin, ar nfl a ɣ-isitti ma ihrcn. Hakkak. Yak kunni tumrm s udmawn-an xcnnin. Cuf a Ibrahim, lḥedd-nk ɣinna, a sul ur tɛawdt i wawal-nna. Hak a wddi hak, ṣafi, tkkist yad ssi, ibqan ɣar Ibrahim ṣṣikk. S lḥsab-ad, nttan a ra nn-nkis iɣ ur ismun imi-ns. Udem ixcn, kiyat tizrɛ iskr. Hak a wddi hak, ṣafi. Ha kunni ɣilad tiwim-d ṭṭalb. Fssat kan, fssat za fssat. Nekk ra tzalkm tiwuriwin-nnun. Txẓant ay amɣar. Yuf ukan ad nlkm tiwuriwin-nnek, imi ɛedd ɣar xtad han ur t-id-tga. Yallah, bddat. Aywa. Yallah. Yucka-d wazzan iḍgam, ira ad asn-immal ma ad skarn. Iɣ tawddit nnit, yiwi-d lɛilm-ns ad aɣ-t-immal. Nekkni ar ad as-iml lɛilm n Buznbil mamk a iga. Biḥjdrur. Nɛam. Ɛawlan biks i lḥrb wacca n ṭṭlba. Kraḍt lmasayil ad dars illan. Ma tent-igan? Ad t-nsngarad lislam, nṣift-t i Buznbil. Neɣ ad nsngarad uḍwar, nṣift-t s urwas. Neɣ d ad t-nsngarad ddunit, nṣift-t s lixrt. Ur illi ma yufn xtanna lli yuguran. Tufit. Ajj-it-in ɣin, ar kiɣ t-nsngarad uḍwar. Tufit-id bḥal ad srsaɣ imkli. Ar a is illa kra bla ɣikan, imma iɣ d ɣar lmakla, ssnaɣ is gis tcaṭrt, kemmi ula. Ma k yaɣn a aḍeggal-inu? Ẓriɣ k ur bahra tllit d lxaṭer-nnek, yak ur dis tuḍnt? Ad akk ur tferḥt a taḍeggalt-inu. Han bixir wa ɛla xir a nga. Imikk lxaṭer ad aɣ-ixṣṣan ɣ tgemmi-ad. Imma iɣ d ɣar iɣezdisen, han ṣḥan. Awa ad ak gisen ifk Ṛebbi ifis. Ma s tennit? Nniɣ-ak, awa ha yuck iɣ d aɣ darun. Ad awen-helli kkseɣ imikk f lxwaṭir-nnun. Uhu, ibayen-ad is rad aɣ-ten kullu tekkist s ḥsaba. Ini, rad yadli darneɣ ɣid tekkit ar managu? Ddur ad a yiwi-inu, rad darun ɣid kkaɣ ar kiɣ sul ur tennam a aman-inu. Awa bellati helli beɛda ar diɣ teccit imekli, hati yujad nit, ukan tcewwṛt-n. Ar tefhamt. Ggawr a yelli, ggawr. Baɣ manci. بسم الله سيدي إبراهيم، بسم الله. بسم الله. Awa amɣar-a. Ay iqbeḍ Ṛebbi, ay ixlef Ṛebbi. Amin a weddi a Sidi Ibrahim, amin. Sel a Ṭṭaleb, ha. Han adewwar-nneɣ ur ak gis ixṣṣi walu. S ljehd n Ṛebbi, d lbaraka n Sidi Buznbil. Ini beɛda ay amɣar lbaraka n Sidi Ṛebbi. Imma iɣ d ɣar udmawn-a, han ur akk lbaraka ur a tt-id-tekkisn. Han acrik am ur tekcem. Hiya ki ɣilad is a k ittini ugayyu-nnek is kullu tuft lajdud-nneɣ lli iḥubban Sidi Buznbil, neɣ d kiyyi tcaṭrt bahra? Wakka, wakka ay amɣar. Imma iɣ jehlen lajdud-nnun, ad d icn tjehlem? Ibayen-iyi ukan ɣilad ma ijehlen, is d kiyyi neɣ d nettni. Samḥ-iyi ay amɣar ad ak-iniɣ. Ṭṭaleb, timezgida, yallah. Waxxa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ha ittini ar k-iẓran. Manik a tgit a Sidi Biɛejrurn? Is tufit lxaṭer-nnek? Ur bahra giɣ walu a Dda Buslam. Ma k-yaɣn a Sidi Biɛejrurn? Is ihenna lḥal? Lkemn-iyi-d kra n lexbar hacnin. Mas d-ikcem yan adewwar ar itɛi Buznbil. Walli kun bedda yan ɣ lehna. Tasutin f tasutin ayad. Ar n fell-awen iterra ma ihercen. Irra ar situn lɛaqel d yiḍ ula azal. Tgim dar zud tarwa-ns. Ikcem-d yan ɣass-ad ar t-itɛib ɣ lgeddam-nnun. Tfissem-as. Awa ma rad ak-iniɣ, a ur isserbeḥ Ṛebbi amɣar lli t-id-iwin. Amin, amin. Aywa. Awa lmuhim, iniɣ ad d-tackam ad tzallam semmust wa lexwas. Ukan tamnemt, hati mrad d-istefhem, ɣin ɣ rad awen-ibayen is ur igi yat. Max timezgida timmi ta tga? Awa Sidi Biɛejrurn, timezgida tin Ṛebbi ad tga. Ha, ini a Buslam, ra k-saqsaɣ. Iyyih. Is trit kiyyi mad ak bedda iteffuɣn ɣ tgemmi-nnek ar ikcem kra igan ass? Uhu, ur triɣ. Ha, max zakk-nna illa ɣ bedda tkecmem ar teffuɣem ɣ tgemmi n Ṛebbi, max ifulki ɣikka? Wellah a weddi a Sidi Biɛejrurn, a bra nttan ad as-innan ɣikan. Han a Buslam ksuḍ axsiwn. Akk-n tuttagat n Buznbil, ad tehlek tarwa-nnun, tcetti tayda-nnun, texlu tigumma-nnun iɣ ur tkunm ɛla bal d iguya-nnun. Mreḥba, mreḥba a ṭṭaleb-nneɣ ljdid. Berrek darneɣ. Awa sidi, nḍalb-awen ḍḍyaf n Llah. Cuf, han ur ak-ixṣṣi walu ɣ udewwar-ad. Mac s yan ccerṭ. Ma iga ccerṭ-an? Ad tajjt ayt udewwar d lexwaṭir-nsen. Ad asen ur tnnit tga zzit ula tga argan. Tkecmt ngrat-sen, tɛict ur ak-ixṣṣi walu. Yat a ixṣṣan adewwar-ad. Ma s-tt-igan? Ad dran ɣ medden s uɣras n Ṛebbi. Han ala ula ɣ wid jehlen. Ma tnawaz ad rit iɣ jehlen. Ssen ma tskart, kcem ssuq ugayyu-nnek tajjt ayt udewwar ɣ luqer. Ayenna iran lhum dis. Ah, ḥin ala ula. Imma za lxir-ad lli ɣur-i ma rad as-skarɣ nekk? Ma igan ma rad as-skart? Ajj-t-in ɣ idmaren-nnek. Max is nukma srk? Ha lxir-ad iɣ t ur sselkimx i medden ra fell-as ttiwḥasabx. Max a gma ḥezzreɣ-k ad la t-tɣert uhu. Kfu awa ttisaɛ i midden. Tawit lgzd abbat-nnek s ttisaɛ. Is a ur bbi tessent ma s inna lislam? Mad awa riɣ nekki mas inna lislam ula? Is ur tessent ma s ttinit? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wak, wak. Iblis. Wellah abla netta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Inna-k a sidi Ṭṭaleb yucka-d ad aɣ-immala ma ifulkin d ma ihercen. Ur ssneɣ yadlli nekki mad aɣ-t-immalan ɣad izrin, izd igellin n jeddi-s. Issent a Ḥemmu, nekki managad kullu issenker lxaṭer-inu. Illa ḥa itɛib Buzenbil. Ɛla jjud-nnex lli d kullu yadlli nufa ar tgar Buzenbil ɣ imi n tgemmi. Izd ur fhmen walu. Ntta ka ifhmen waḥdut. Ccaṭir, ur nniɣ-k ur bahra tmercem akka yaɣ nn is ihenna lḥal. Mani ɣ a weddi illa lehna? Ur iyi-d-ikka ɣ ugens n tgemmi ula berra. Lehna ɣ ugens n tgemmi, ssneɣ ma rad ak-t-ikkis, taḍeggalt-nnek Tahra. Hakin-d ufit-tt. Izd awa tucka-d daɣ talmuṣbiḥt-ann igan Tahra? Awa hann aḍwar kullu ta illan ɣ lxaṭar. Ad awd iɛawn Ṛebbi urtan. Waxxa, ha xtan tga ɣikan, imma tin berra ma s-tt-igan? Lḥelluf umɣar. Ufiɣ-n tibḥirt-inu teɣza kullu, ad aɣ-iḥfeḍ Ṛebbi. Ad tennit tbur deg-s lḥerkt iyisan. Iɣẓan-ak Ccaṭir, ur iyi-ujjan geɣ waxxa ḥtta taẓalimt, kul ma n-tgit yudert. Awah a lɛeql ixwan. Ksben medden izgaren d iraman d isan. Ikseb-aɣ umɣar lḥelluf. Tura hati lmexzen zeɛma. Ikseb lḥelluf gma-s. Acku ka iga tan ma irwas, ikseb zid netta. Max, ma ikseb lḥelluf netta gan? Lmexzen. Awa hati nekkni nekseb tihra illi nrwas. Nader bedda ugayyu ɣ wakal, naǧǧ leḥlalf ar d-qqazen tasa n wakal. Awa mad is igan afessay ɣila? Ad nḥidd tikṣṣaḍ neddu dar umɣar-nna is a fell-aɣ yamẓ lḥelluf-ns. Awa ma taɣwan rad as-tinna. Wanna d-isawel, ra as-inna umɣar, kiyyi ka isserɣan lɛafit. A sidi, rad kullu nsawel, ixṣṣa ad ittifaq ngrat-nneɣ. Hati-d yufa-tt Ccaṭir. Waxxa, blati yat. Iɣ akk nefta dar umɣar, mas rad aɣ-inna, iɣ n dars nekcem s kraḍ? Mas rad aɣ-inna? Rad aɣ-inna ma ken-iwin awi? Hakka, rad sawleɣ nekki, ad as-nniɣ nucka-d dark ay amɣar f lqaḍiya n lḥelluf lli. Ɣakudan rad d-tsawelt kiyyi a Buslam ad as-tennit, hann itɛedda fell-aɣ. Irwi-yaɣ kullu urtan-nneɣ. Tsawelt kiyyin a Ḥemmu, tennit-as, nḍalb-ak ad fell-aɣ tamẓt. Yalla, tzedrem ad tennam ɣikad ɣ lqeddam umɣar? Ya. Hakkak. Yalla, hina tiz ɣaylli ra nnaɣ ɣ lqeddam umɣar ɣilad nit, hada amɣar ɣilad nefta dars. Ma ken-d-iwin awi? Nucka-d dark ay amɣar f lqaḍiya n lḥelluf lli-nnek. Hann ihlek-aɣ kullu aydan-nneɣ, irwi-yaɣ kullu urtan-nneɣ. Nḍalb-ak ay amɣar ad fell-aɣ tamẓt. Hakkak. Awa hati ɣikad ka ra nenna, nthenna ɣ lḥelluf d umɣar. Ɛawdat-as. Ma ken-d-iwin awi? Nucka-d dark ay amɣar f lqaḍiya n lḥelluf lli-nnek. Hann ihlek-aɣ kullu aydan-nneɣ, irwi-yaɣ kullu urtan-nneɣ. Nḍalb-ak ay amɣar ad fell-aɣ tamẓt. Hakkak. Awa hann ay aytma ɣikad ka d aɣ iḍelli ixṣṣan. Ttifaqat ka d aɣ ixṣṣan, ra nga myan ɛla xir. Yalla hat, mas ad teqqel. Nthenna ɣ umɣar ula lḥelluf-nneɣ. Nukan ad thennat ɣ lḥelluf, imma amɣar icqa. Sidi Biḥej Drur, mani s ak ira uḍar? Illi s ira uḍar a Tahra, ur ra s-isftuɣ waḥdayi, iqqan-d ad d-ityawi ɣ tugt n midden. Ɛemmu sini a Sidi Biḥej Drur, riɣ ak saqsaɣ, ma itmunan d ufgan s lixert? Afgan ɣidda s lixert a Tahra, ur ar dis itmunun lmal-ns, ur ar dis tmunun tarwa-ns, ur ar dis tmunun tgumma-ns, yat tɣawsa dis itmunan. Ma tga tɣawsa lli dis itmunan a Sidi Biḥej Drur? Imikk usekkif, iɣ t-in tufa lmut ɣ uḥellig-ns. Manik s rad dis imun uzekkif, is iga tikyin? Ak mihdu Buzenbil a Tahra. Ɛla ha maḍun iɣ illa ɣ lfrac n lmut, ar icta ccwa d lluz. Imikk usekkif a issa, ntta ad dis itmunan s lqebr. Ɣanna f ifulki ayt uḍwar, ad t-skaren kaygat zik ṣṣbaḥ. Asekkif a Tahra, ar isserɣ aḥli. Ar sis ntjerrab ibeɛlal yak ur bbin. Nḍalb i Buzenbil ad fell-awen idum. Ini a Tahra. Ẓriɣ ayt uḍwar ad ur akk ak bahra tḥubbun. Ad ten-ifk Ṛebbi tiḥubba wala lḥubb-nsen. Wala ini illa usafar a Tahra. A gis-n teskert ɣuḍaḍ-nnem zud lxatem. A Ṛebbi a Sidi Biḥej Drur, mel-iyi ma t-igan s teɣrad-nnek. Tiɣrad-inu, iga-tent Buzenbil, ay gis thellat, a gis ur tferreḍt. Awa hati ur gis ferrḍeɣ, max ma d aɣ-ifka Ṛebbi bla netta. Awa zayd s tagant, tawid gis a Tahra, tluḥ-tt-in ɣ wanu yan tuẓẓumt uḍwar. Kullu ma gis iswan, rad am-iknu war akal. Ɣayanna gis illan, ur dari ma d-zwareɣ. Awa ha yi-ftiɣ, felx-k i wafulki d lehna, a Sidi Biḥej Drur. Qblɣ cem i lbla d tguḍiwin d lɣyar. Kullu ma illan a wdda amɣar is gis tskrt ɛla xir. Abla lliɣ tgit ssbab i ṭṭalban ad d-ikcm s tmzgida, walu ma gis tskrt. A wddi nkki is ka nniɣ timzgida txwa isggwasn ayad, nniɣ ah lli gis ikccm ar gis ittffɣ. Ig gis lɛmmar tadult txlu, imma ur aɣ d akk s as yaɣ. Matta wa lɛaql ad dark illan ay amɣar? Max ma s k tnfɛ kiyyi tmzgida iɣ tɛmmr? Ma s iyi za tḍrra kiyyi tmzgida iɣ tɛmmr ula iɣ txwa? Ad ur ttut ay amɣar, is d tagrawla lli mu ttinin linqilab, is d timzgida d ittkka. S manik zɛma? Ad ukan gis tmuna ljmaɛt ɣassa, d iẓri ṣṣbaḥ, d ṣṣbaḥ anda, nnan-id, wad ara ig amɣar. Ma d awa ttinit a Bulks d Abbat? Ɣikann ad dark illan ay amɣar, ɣar ɛewwl fllas zud zik ṣṣbaḥ n lɛid. Awa ha timuttal. Ma ra za skarɣ ɣilad? Lḥell ay amɣar, iga-t a sul ur ttajjat ayt uḍwar ad ftun s tmzgida. Unck-ann a gis illan, ad awd ig Rbbi sslamt. Ɛqd agayyu-nk ay amɣar, ad ak ur ijru ɣiklli ijran i ufqir Mbark, d Ɛumar Biderban, d yus n Dda Ɛli, imma Ṣaleḥ lli asn innan iṣleḥ, ur akk iṣleḥ udm-ns, iga udm-ns zud gis tssnwit ccfnj. Is bɛda tssnt a Lfalus ma s ittizwur ufgan is gis ittwayseqsa azkka yawm lqiyama? Ur ssnɣ a Ssi Ibrahim, lxir n Buzenbil ka s iɛlmn. Ḥina lawla. Ma d awa issn Buzenbil? Han taẓallit a s ittizwur ufgan is fllas ittwayseqsa. Inna الرسول صلى الله عليه وسلم: أول ما يسأل عنه العبد من أعماله يوم القيامة الصلاة. Yeɛni taẓallit. فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله. Iɣ tṣleḥ tẓallit-nnek, han kullu laɛmal-nnek ṣleḥn. Iɣ ur tṣleḥ tẓallit-nnek, han kullu ma tskrt ur illi. Awa lxir ad lli ttinit a Ssi Ibrahim, ur kullu illa ɣ lktab n Sidi Buzenbil. Ak awa ihdu Rbbi ma igan lktab n Buzenbil. Han yan lktab a iṣḥan. Iga-t Lqur'an lɛaḍim. Wala inna ra aɣ ittini Sidi Biḥecdrur. Ma d awa ra dak ittini Sidi Biḥecdrur? Hakkak, thnnaɣ imil, awiɣ-d lhulu ugayyu-nu. Mani tkkam a wi, mani s tuckam, is d timzgida d tkkam? Is ma d aɣ dark iwin ay amɣar? Ma kwn id-yiwin, yak ur d tagrawla? Uhu ay amɣar, nucka-d dark f lqaḍiya n lḥelluf lli-nnek. Buslam, sawl. Buslam, sawl iɣ da tsawlɣ. Ma d awa yaɣn lḥelluf a lmuṣiba-yad? Is ak lli nnan ɣwid ay amɣar, ad asn-d tzidt yatt lḥelluft i lḥellufa-nnek, tkft-tn i lḥlal fad ad tn-kssan. Waxxa, is bɛda ran? Max ay amɣar illa ma ikrh ma iga ameksa umɣar? Waynni ɣar sina, maci nekki, yak a Tawi? Hatni d ay amɣar, ini i lḥlal fad nnan uhu. Awa ur ak ṭṭfar luqt yat a Buslam. Ula kiyyi a Ḥemmu, alliɣ tnebbrm xtad, awa ɣikad ad tgga turgza. Iɣzan-awen umɣar, ɣikad ad tgga tirrugza lliɣ tram ad tgim ameksa n lḥelluf. Manik a gma tskrm aylliɣ tnebbrm xtad? Awa ma ar dak iniɣ ay amɣar. Is k lli ẓran ay amɣar, ur ad cttat lḥram. Ay gis iḥfḍ Rbbi. Iɣ ur iga gudi. Ma s tnnit? Nniɣ-ak ay amɣar nnan-iyi, ma ḥedd amɣar ur a ictta lḥram, ixṣṣa ḥtta lḥelluf-ns a ur ictta lḥram. Acku lḥelluf-nnek ay amɣar, hann ihlk urta-nneɣ, iɣz kullu ibḥirn-nneɣ, isseḥrem-aɣ a nsur neg taẓalimt ula tabaṭaṭ. Imma adli asngar, ar gis iskar zud lkrwassa, imikk n lfrmaj a t-ixṣṣan, yina ibḥirn-nneɣ lmaḥlaba n lḥelluf. Ɣar thenna. Ahyawi, zzɣ ass-ad, ad sul ur ttajjam a ifettu s wayda n midden. Ar t-tkessam ɣar ɣ wurti-nu, neɣ d tagant. Yan ad t-ikessa d yiḍ, yan ad t-ikessa azal. Is ḥtta d yiḍ ay amɣar? Ya! Buslam, iga-yawen Ṛebbi lbaraka ɣ lxir-ad. Tsellam umɣar ma s awen-inna, hann ay amɣar wa ḥeqq Ṛebbi, iɣ nns ur ufiɣ kra ihlek-iyi-t lḥelluf ɣ urtan-inu, abla lḥlal fad ara tn-ixelleṣ. Ur tksuḍt walu kiyyi. Ra sserser lɛaql. Hati rad awen-d-smdɣ yatt lḥelluft i lḥelluf-ann ad gin sin. Uhu ay amɣar, kkuẓ a rad dark iliɣ akud a nḥasb disn ḥtta sina. Waxxa. Awa yallah. Dduyat, lkmat tawuri-nnun. A k-issebḥ Ṛebbi ay amɣar. Kiyyin a ccaṭir uhu. Ackid. Ḥtajjaɣ-k sul. Waxxa. Winna a amɣar, ta issa uhu, hati ur iyi-tt-isers ya. Max? Ur akk ak-ksaɣ a amɣar, tin baba, is da ksaɣ lḥelluf n lmexzen. Ur teksut yat, gawa. Ak isrbeḥ Rebbi. Mummi! Ini-yi a ccaṭir. Nɛam a amɣar. Tagrawla, zeɛma linqilab. Ihi. Is d timezgida ad d-tekka, acku kiyyi ar tecnubbuct cwiya ɣ lemsayel-ad. Awa ma rad ak-iniɣ a amɣar, tagrawla tekka ttin yad lli ar d-tekka timezgida. Imma ɣilad uhu. Imma ɣila mani d-tekka? Ɣilad ar d-tekka Mirikan, ɣar wanna ran ar tt-ssaqlayn, wanna ur ran liḥen-tt. Hakkak. S manik zeɛma? Awa ma rad ak-iniɣ a amɣar. Ɣayan iga lebḥer f lebḥur mmenɛanin. Icqa nit ad t-ifhem yan. Imma timezgida, ma s tt-id-itekkan? Timezgida a amɣar, ar tt-id-itekka wanna deg-s iẓẓuln lɛaṣer. Ay iqbel Rebbi. Yak. Tessent ma teskart? Lkem za tawuri kul akyi. Ak isrbeḥ Rebbi a amɣar. Han a amɣar, cahdent lmalayka igenna, ur ati wakal is darneɣ tɛezzi. Ma d awa ttinin? Akk, akk a amɣar, ɣar lmizan-nnek icahd fell-ak. Rad as-tnnit kiyyi, hati itɛedda fell-aɣ, ihlek-aɣ igran-nneɣ, sawleɣ di lmadina nekki. Uhu ya Buslam, ur igi lḥal ɣikan, ɣayan kullu kiyyin a ra t-inna, acku nekkin a itggrun s iɣ sawleɣ. Wa Ḥemmu, akka wa ihdu Rebbi, nekk rad as-inna. Wa Buslam, rad as-tnnit, yini-yak man ɣwad ra iksa lḥelluf d yiḍ, d man ɣwad ra t-iksa zal. Imma iɣ d-tɣal lɛemmart-an teffuɣ, ur as-tt-id-sur trarem s nihni. Waxxa, imma kiyyi, nenna-yak ad nekkni ra t-neksa. Hat a gma tram a yin-teffim, ffiɣ-knin. Wah, hat a gma yuf ukan ad talla inna-k, ur ar talla inna. U zaydun, yak nniɣ-ak sawel. Nniɣ-d ad sawleɣ, max ma rad aldin nniɣ nekki ɣ sawleɣ. Amer g lḥajj Belɛid. Hat a gma is ra tfukkuɣ agayyu-inu, hatin mxeznan. Waha, a ccaṭira, kiyyi tfukkit agayyu-nnek, teffuɣt fell-atneɣ nekknin, max ɣikad kullu tyumr sers Sidi Buzenbil. Ma s awddi fell-awen ffuɣeɣ? Yak saqsaɣ-ken. Nniɣ-awen is tram ad t-id-teksam, tennam-iyi ih. Is helli nḥeccem nekkni? Ayya, is helli tḥeccem? Inu kan is tkṣeḍm, imma iɣ d ɣar lḥecma tura akk ad tekkant igenfaren-nnun. Kullu ɣaylli ijran a Ḥemmu, kiyyi ad aɣ-t-iskren, kiyyi ad la rad d-isawel, yak ɣikan af ntafeq. Wa Buslam, akka akk ur taɣ tguḍi. Ttifaq, maci kunni ka ɣ ur tella. Aɛraben kullu-ten ur gisen tella ttifaq. Mra d is gisen tella ttifaq, wah la mani rad lekmen. Hati ttifaq-an lli gisen ur illi nekk ad t-nessekmen iɣi. Aylliɣ gisen qqnen wiyyaḍ yaḍnin rrwa. Ad awen-fkeɣ yat nnaṣiḥa. Awat settin dari. Ils lli ur iẓḍarn a inna lḥeqq, ha ma d as-igan. Ɣikad xcent lbaṣamat i udem-nnek. Awa tessent ma teskart a Buslam. Ha nekkin a ra t-kkseɣ ass-a. Nekki ra dduɣ ad d-ẓḍeɣ. Ay iẓḍer Rebbi agayyu-nnek a lmuṣbiḥ. A lmeqqadir ur a bnadem. Ṭṭalb-ad ur ira ufukku. Iggut wass ar ad lli-d-senɣ yusi. Ɣwann iɣ t ur nsn iga rad Leqran, ur ra gis ntehnu. Hati ɣayan ka san tla t-nsker. Waynni mani ra nsers nekk? As-sis nftu ar timezgida. Nefk-as lxaṭer ar kiɣ aɣ ikcem afus. Man lḥeqq dark illan ad tkecmt timezgida? Lfitna n Ṭṭalban dar umɣar a rad d-itekk. Tiɣ nga s immiddn ɣ ifassen-nneɣ, ddunit kullu tra teg tinneɣ. Ra gis nskar inna nra. Ma d gan sinan, neɣ d iska inna tugelt agayyu. Ṭṭalb d umɣar, lḥukkam d lɛulama. Lḥukkam nga-tn ɣ ifassen-nneɣ, lɛulama ka icqan. Ḥetta ɣwinna akk ur ẓẓmawen. Awit ɣ lɛazima-nk. Lɛendak a Ssi Brahim, hati tara da sin ad tɛeddan fell-aɣ. Helken-aɣ kullu ibḥiren. Hata wa Rebbi nekkin ay teggrun s iɣ sawleɣ. Muhim, ɣaylli f ttafqem ad t-tinim kunni, ur t-tennam. Kunni ɣilad tejra yiwen ugan da lli s inna ccaɛir. Ma s inna ccaɛir a ṭṭalb? Ma ɣ tskarm a wi kunni, ma mun tfel belḥelluf. Lekmat. Aywa. Yalla. Mad ukan txṭṭit kiyyi d ɣwid a Ṭṭalb? Ini bɛda ssalamu ɛlikum ay amɣar, nini yak ɛlikum ssalam, ɛad aɣ tseqsat ma nadder. Yak, ibayn igik is d gik iwi ɣir ɣaylli d-ittawi tswant i tarwa-ns, ar asen-d-ittawi algmaḍ ad t-ccin, icc-ten. Ini ugar ma ra tinit ay amɣar, ad akk ur tiḥcamt. Ɣar thenna a Ṭṭalb, iɣ d ɣar lḥecmat, ur akk ad tekkant udem-inu. Uckiɣ-d ad ak-iniɣ, ad iyi-d-sul ur tesmunt midden ɣ tmezgida. Wanna iran a iẓẓall, iddu s tgemmi-ns, kiyyi iɣ t-tuddent tẓẓallt waḥduk. D wanna f d-iffuɣ imikk n ikcem d ffuɣ, han ra tsingiriɣ d wussan-ns. Akka, akka ay amɣar, mad akk kullu skiɣ s ɣunck-an? Ṭṭalb, nniɣ-ak yad amɣar ur a bahra ittiḥmil tajmaɛt. Ak ihenna Ṛebbi. Ḥina lawla. Uhu, daxi lmarka ɣ bnadem. Amɣar. Mel-iyi ukan mani ɣ anda ɣ tellit, amma ur ak tamẓ tgemmi. Hata benti yufa-yi yamẓ ifis, ula tamẓ-iyi tgemmi ɣ gis tella yinnan. Mani daɣ tekka lxṣart a llaḥ akk? Ah ya Smun, imi nkad ur tinit yinna ɣikan. Lxṣart, kiyy as-tt-igan. Ad aɣ iḥfḍ Ṛebbi ɣ lɣyar ad tmunat. Amma ittawi-d kra ḥaja is tessefraḥ thenna ur illi. Lferḥ, lferḥ, ar tidi ad d-ittafa, bac ad am-d-id-awiɣ. Aga yiwen taruct. Ujad ma d kiyyin ay d-iwin kra n taddeblict, neɣ d kra n talxatemt. Aṣli kad kkiɣ tameɣra n Ayt Lḥaǧ, ẓriɣ ɣinna Muḥemmed Ubrahim, teqqen ibezgan ar ɣi, amma yelli-s n Yamna, teqqen ddheb ar ɣi. Hati ḥetta kemmi, illa ukan darem ma teqqent, is ur trit. Ma dar illa ma teqqneɣ? Agenfur-nnem, ad axsas ur trublit. Yak awa, zayd a wedda ccaṭir, ad ak-d-yawi Ṛebbi kra n lmuṣiba. Hati yiwen ittidnit, netta tura inna-s, ma d abenti sul kikitri. Awa ɛibad Llah, awa ɛibad Llah, mani tekka lxṣart-ad? Ikutin ɣar tkecmi daɣ urtan n ɛibad Llah ɣin, ar aɣ-tciḥ d waǧǧaren. Ah, ma igan a ccaṭir thenna ɣ lḥelluf umɣar. Ma igan thenna deg-is, imma d lḥelluft ad mara d-is tskar. A Feṭṭuma, anɛel Ṛebbi iblis. Nga ukan a benti, nekki d immi yan ɛla xir s iɣ di tucka lxṣart-ad igan inna. Tesxeṣr-aɣ lxwaṭir-nneɣ, ay yessexṣer Ṛebbi win-s. A Feṭṭuma, awa nɛel cciṭan, ṣafi. Feṭṭuma, nɛel iblis, nɛel iblis. Awa ṣafi. Hiya ra ittawi ddbliǧ li s-ak-nniɣ. Nɛel cciṭan. Is aylli ksan ɣwilli lḥelluf lli ɣassa? Yah a baba, ksan-t. Mra helli trẓmt i ssuq n ɣiyaḍ a niti. Ur gis illi ḥetta kra n lfḍl. Uhu ya illi, lmexzen ifulki dars lḥelluf. Acku ar gis iskar zud takurayt lli s a tjerrabt asif. S mamnk a baba? Lḥelluf a illi nttan d lmexzen. Cerkn aṭṭarn, ar kullu ttaḍrn. Mayan a f a tin nswalay midden. Ukan iɣ t-ujjan, hatin thenna gisn. Awa iɣ as frkn is ur ilhi d yat, d is a helli ittaḍr, han ar gisn ntkun ɛla bal. Acku nssn is ẓ ra ɣ-tcewwr luqt ula nkni. Yak iz a baba ur as faqn ɣwid? Uhu ya illi, ɣwid han is a t akk ksan. Matti ukan, matti s matti irukutn ad. Is nna illi ur tgit kra imensi? Ṣṣḥur ad am-n-tga. Yah, ay nɛet yujad nit. Bac ɣikan ay tinit. Ini ukan mani ɣ ntellid ɣassa kullu, la ḥkma akk. Nekki? Uhu, nekki. Ftiɣ qḍiɣ d yal lɣarad. Ur d zgis i uriɣ aylliɣ ur d-nṭaqẓin. Aywa. Awa nniɣ mamnk ur d mamnk. Bellati ad d-iḍwer ɣ truga. Ha ɣik lli s a nttini. Aywa. Awa lliɣ nlkem ɣa yelli-inu. Tbayen-iyi ɣinni ad turtit. Tbark Allah, ɣar isker gis waḍil d ṛṛemman ɣika. Awa kecmeɣ nsis. Tabɛaɣ ndis, tabɛaɣ ndis, tabɛaɣ ndis, aylliɣ innuɣ d ntiwč. A Murad, iɣ aya, ad am icc Ṛebbi labrik. Ad ak t-icc Ṛebbi ɣar kiyyi. Ɣar a yelli n Waǧǧit. Hati lxir n tgemmi-ns a s it-iẓlin. Ɣayann a f a tcetta ɣ berra. Ad a benti tcetta g ayyunm. Yak ur ɣid teffuɣt alliɣ tccit ṭṭajin ɣ unck uḥebbuḍ n lmusrif. Ad aɣ iḥfeḍ Ṛebbi ɣar ar tẓẓaḍt. Ajj uxsan-nm ad raḥan ata. Ad ten-ajjiɣ ad raḥan? Hati a Anafal, rraḥt n wuxsan a isseḍɛafen ixsan. Waynna, a s turkt ɣ waɛd ixla. Fkiɣ-am rrḍa a yelli-inu. Ḥeṭṭaḍen ɣ ifadden-inu ar kullu jbuden. Acku tezmuzzult s asna, iɣ nck lli mu izmuzzul ifis. Ad aɣ ẓar thult, imma han lejmiɛt-nnek, ur as igi Ṛebbi awaqqan tisent. Ya, ɣar zayd hli kemmi. Imma ɣar a iɛawen Ṛebbi ayt uḍwar-ad. Tekcem daɣ dar-sen temmurɣi. Ibrahim, is d ur ak ihdi Ṛebbi ad tekft ttisaɛ i uḍwar-ad? Imma kiyyi ur ak ihdi Ṛebbi ad tewqert lɛibad n Ṛebbi? Ad asen ukan ur tesserbawt lketrt n ddunub d lmaɛaṣi? Cuf a Ibrahim, hat ur ak iffeɣ leḥsab ad didi tkecmt s lḥerb. Hati tessent-iyi mezyan. Ur tezzuɣ lacjar, wayen ar tebbiɣ asɣar. D ur a bennuɣ lebruj, wayen iẓḍarɣ ad xluɣ adrar. D ur a kkatɣ s uzzal, wayen iẓḍarɣ ad helkeɣ afgan. Hati ḥetta nekki, ur zekkiɣ agayen ɣ ddunub, wayen iẓḍarɣ ad ssukkteɣ listiɣfar. Iɣ d ɣar lhalak a Ibrahim, han iqqan-k-id, ur as tekkit mani. Han ula kiyyi, iɣ d ɣar nnɛlt, han teqqan-k-id, ur as tekkit mani. A stt ur tinit, a stt ur tinit, ad as ur sellaɣ. Hati dari sul ma dik ttiniɣ. Iɣ d ɣar afulki, ur iyi-t-trit, ula ra iyi-t-tinit, ma tawddi ra dik ttiniɣ. Afulki a Ibrahim, ur ak t-riɣ. Mac dari kra n nnaṣiḥat, rad ak tent-iniɣ. Ma d-gant? Cuf a Ibrahim, nekkin yan ddneb ad skreɣ, gra-yi-d Sidi Ṛebbi. Iɣ d ṭṭfel-a, ittḥeyyid zɣ ṛṛḥemt-ns. Imma kunni, mecka s awen inna skrat ur t-id-teskrem, mecka s awen inna ur teskrem, teskrem-t. Lulufat n ddunub ad teskrem ay afgan. Afgan isker lalufat n ddunub, wayen ar as-d-islaḥ ak lalufat n listiɣfar. Irkeɛ i Sidi Ṛebbi, iṣamḥ-as. Ack-id ad nesker nekki di kat lmasala. Ma stt-igan a Ibrahim? Teskert ddunub gra-k d Ṛebbi. Igudin ddunub ad skreɣ ɣilad. A wis ma teskert? Hati ḥetta nekki skiɣ ddunub. Ack-id ad ncejj nekki dik Sidi Ṛebbi, nḍleb-as ad aɣ-iṣamḥ. Manik? Nekkin, s lɛaḍama-nu d lqewwa-nu, ad sejdeɣ a Ibrahim. Ɣayli ur ittumkannan. Ay, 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 icɛwac ar t-isul lḥellu. Ɣayad ur iga lhedrt, murran ad icqa. Awa nfulki, ar imil nsiggil ad t-nehlek, imil ira ad aɣ-ihlek. Ɣwanna leɛdu meqqurn a iga. Ixṣṣa ittibba i ugayyu-ns. Ɣwan ixṣṣa ittibba i ugayyu-ns, d ifassen-ns, d iḍarren-ns, ittibba ula iles-ns. Ur jji illa ma inna zud tajmaɛt-an lli inna. Iḥreg tiswin-nneɣ, ixṣṣa nḥreg tins. Ma ḥedd waccan d illa ɣ uḍwar, ur ak tlazem taḍsa. Wad ixṣṣa ad as-ṭebbreɣ i kra n teḥlast-nna d-is-igaddan. Ad as-tt-sselseɣ, as-tt-aruɣ ikkis. Tyaqqen izabi iḥjedruren ad ẓerɣ ma mi tẓḍart. Ih, a yelli, igellil n lmurḥimin ɣaman sul ɣar leḥwayeǧ-nsen. Awa beɛda afen-aɣ-d leḥwayeǧ-nsen, ma s ad d-nukti. Ya. Feṭṭuma? Ma d-gan leḥwayeǧ-ad? Ɣwin gan leḥwayeǧ igellin n irgazen-inu, ad ten-irḥem Ṛebbi. Ay, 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 ɣ-nck lli mmuten ɣ lfitna ma tnɣ-iten bnadem. Hati yiwi leḥwayeǧ-ad, ur jju gis nferreḍ. Kiyini taywi ɣ-d-yiwi Ṛebbi tmana k wussan, ur rad tferreḍ ɣ tqecbin-ad-nnek, ra bedda gis nṭṭal. Ak-m imsex Ṛebbi, nekkini tura tferreḍ ɣ leḥwayeǧ-nnem, mmet helli. Hati yiwi leḥwayeǧ-ad, Is a tnt tagreɣ ar tsisnit ttiɣ igellin n lmurḥimin. Imma ur ad it kttit igellin n lmurḥimin is ra tnin tlkmt? Ɛad, nekkini ad ay ur akk sul lkmɣ. Max rad gis ɣamaɣ? Hiya nekki ɣila tḥasbt yad gisn is mmutɣ. Yat fell-am ur isahel uqessam n lerzaq. Ah ya, ad ur tint inna ɣikan. Ɣar ad tjit a yelli. Ma yurnin ɣwilli mi ɣ ittagaln tqecbin-nsen. Yak tiqecbin-nsen kad sul yagurn. La ilaha illallah. Nekkini a yelli ḥaqqan neffeɣ ɣ idyuta imi ku uzuzwu acku ɣufaɣ. Bujrur. Irwas ukan is ufiɣ tahlast n Si Ṭṭalban. Mamk tga is ra dis tgiddin? Rwaḥ ad as tinni ar ma ur imil ṭams. Awar tftut ma s a sul ntqqel. Amɣar? Ma yaɣ n ṭṭalb imun d yat tefruxt hwuni ɣid? Yak ur d kiyyin a m-urwln. Ṭṭalb d Zineb inayan, ur jju gigi tejri zud xta. Wak, wak, ay amɣar, ma taxt ad gik ijran. Irẓa ɣwan lɛaraḍ-nk. Nḍalb-ak a Buzenbil ad ur trẓt lɛaraḍ-nk. Manik a gma ra tgejjrt wuṣbiḥ ad? Ya ufssa ad dark illan ay amɣar. Ma t-igan? Ad t-tnɣt, thnnat ɣ lbas-ns. Ad t-nɣ? Uhu, rruḥ iɛezza dar Ṛebbi. Max kiyyin rad tskrt ma ihrcn? Hati is ra ka tslkmt lamant i bab-ns. Tsitit n ṭṭalb ula jjrt-ns. Ccaṭir. Iwa kad Ṛebbi a txdut hat lɣaraḍ-a. Ma tga lɣaraḍ-a a Buslam? Ay tkst lḥelluf umɣar ar k-iḥduq qdiḥ it lɣaraḍ-a ɣ ssuq. Lɣaraḍ-a nna trit a Buslam rad ak tqḍuɣ. Mrḥba, walaynni ad gɣ amksa i lḥelluf, uhu. Max ma iskar Ḥemmu ad t ur iks? Waynni hati nekk aɣ tlla twala ɣassad. Ah, kiyy aɣ tlla twala. Awa, bllati, bllati, bllati. Ufiɣ ak yat lmanira la quwwa illa billah. Manik ay tga? Ad tt-id-tkecmt s tebḥirt-nnek teqqent tingis. Ar diɣ di teqḍit lɣaraḍ-nnek. Ɣikan rad skrḥ. Wellah ar tt-id-tufit. Ak ihenna Ṛebbi. Ini, ma tga lɣaraḍ-a lli rad teqḍut? Max iga ccɣel-nnek? Hak awa hak. Sur ḥtta snat tsigarin lli gis illan ra k gisnt isthenna. Faḍil. Ahlan a waddi Lbacir. Ahlan, bixir. Ad daɣ ur tagmt x wanay n tuẓẓumt n uḍwar. Hani ssugis Dda Bɛid taɣyult nna ssemtas. Ssugis Lalla Zayna tafunast nna ssemtas. Lliɣ s usggwiz xaf xn gis ulgmaḍ immut mck ila. Ad aɣ iḥfḍ Ṛebbi i lgmaḍ-nna kksen aɣ aman. Ar kullu tneftuti ddunit. Waynni nckr i Ṛebbi lliɣ ahli ttemtatn. Awa hati rad ftuɣ ad t-iniɣ i ayt uḍwar. Yallah, zayd. Zayd, in-asn-t-in. In-asn-t-in ukan, imma nmut ar nckr i Ṛebbi srs. Ccaṭir, ma rad asn-inna i waynna? Ma rad asn ata inna xalti Tahrawla, ma rad asn-nnan, is ma tskart. Sirs wanuy n tuẓẓumt uḍwar, yak? Tsut gis yat tissi waman, nmmiqqir nekki d-im x tgemmi, ɛawd ɣ kullu ma ijran. Yallah, zayd. Inna-yas, ini ukan mani zɣ zrin, amma ssneɣ man wad itabɛan waya. Irwas ukan is t-tufit. Xtad n ddura tastwa. Nekki nniɣ-ak-t. Ɣwann amɣar a rad sas-nekk. Diɣ fell-ak munn ayt lɛilm nrun-k. Helk ayt lḥukma k-ɛawn. Awa xtad n ddura rad tmger Brahim. Ɣassad. Ssi Brahim ra iruḥ udem n wakal. Ya taggit iɣaman. Ira imt ccahid. Imal mliḥ. Mamnk? Ccahid? Tahra, is km ad d-ikkan ibḥarri-nu? Tigemmi-nk ad d-kkiɣ. Wa ḥeqq Ṛebbi ur km-id sul tḥessa lḥ ibḥarri-na ɣer iḥebbi iḍarren-nnem. Ad tebbit iḍarren-inu, gana aɣrum n temẓin lli tmyart amiḍrus, sir ṭṭaɛun. Lmuhim, hati kemmi ɣilad ur dim tella tjemmaɛt, ar km-in-ḥess lḥwayd-anu. Ayda-nu, mana wedda ayda dark illan? Ɣunck lliɣ ayzur d uzuɣyul, izd yak ayda. Wa qenɛeɣ srsata, hat ur ad takwiḥ f wayda midden, zund aɣ ad ɣikelli tskart kemmi. Wa qenɛeɣ cicata, tqenɛat s idammen i iggurdan. Lqrina, isker ɣaya dal nzuda, la tertu ɛekkaz. Wa tacibant a tata, Allah briḥ nnek imgiḥ afus-inu. Ad gigi tegt afus-nnek, giɣ lɛjin. Lmuruḍ. Lqrina i ɣaya, ikṣuḍ ɣar ɣ uskil-ns. Amɣar, tzizwit. Yiwi-k-id Ṛebbi a wedda Ccaṭir, ḥtajjaɣ-k-nit. Ma illan ay amɣar, yak labas? Riɣ-k a yi-tneɣt ṭṭalb n tmezgida. Wakk, wakk. Ma d ak-isker? Talli yi-isker ur jju illi ma yi-t-iskren. Yak ur d-is ay isiggil ay amɣar. Manwa, inna-yak-t ma d ak-t-innan? Uhu, ishel-nni xtan ur jju illa ma d ak-t-iskren. Uhu, is tin ufiɣ a Ccaṭir ijmeɛ-iyi-d zinb-inu. Ikfa-s tajeddigt, ar ittṣṣar imezgan. Qir ad gigi isker taḍsa taqbilt. Managu tnin tufit ay amɣar? Ɣila, yan imikk n tassaɛt. Ur tiga. Qenniɣ-ak ẓriɣ-tt s wallen-inu lliɣ tectuka. Felxt-in ukan ɣila, ɣila, ɣila ɣ imi n tmezgida ntta d ufeqqir Mḥend. Ma d away ga Ṛebbi tfelt-in ɣ imi n tmezgida ntta d ufeqqir Mḥend. Nniɣ-ak ẓriɣ-tt s wallen-inu, nekki ula ssiyid. Amɣar, ḥuddu tajemmaɛt. Han ṭṭalb, ḍmenɣ-ak tisturiga. Awa illi-k ur ssneɣ. Ma d azan jemɛa. Awa bellati, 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 bellati. Ǧla nufat. Mani xtnin tufit? Ɣin hat, tama n tebḥirt n Buslam. Awa issent ma tskart. Yallah a neftu, nẓer laṭert-nsen. Yak, neftu s tmezgida, nẓer id ukan n ṭṭalb. Ya. Iɣ ukan tga laṭert n ṭṭalb, ayenna trid nsker-as-t. Ḥetta ɣwanna iga fukku, bac a nit tiqqent mezyan. Awa yallah. Yallah. Qeddami. Hatti, hatti da Ccaṭir, hatti, ha laṭert. Waynni laṭert ad ay amɣar. Ur tga tid ukan. Turẓin aya. Imma zayɣ iga tisrki wurẓin id ukan ɣ uzdar. Waxxa, hatn d akk igasn tisrki ur ẓin ɣ izdar. Walaynni hati d ukan, ar tggan ɣikad ɣ lgddam. Ɣaya hati iga dda ɣ lgddam-ns, iga ɣika. Irwas ukan is tɣzant. Ḥtta latrt-ad yaḍn ahat ur tga ti illi Zinb. Amɣar, ak ihdu Ṛebbi. Han ar ittili lɣalaṭ, ar ttilint tmlillay. Lɛjb a gma. Hiya ḥaqqan tsemlall-iyi tafukt. Ihnna lḥal ay amɣar. Han maci kiyyi ka imlallin. Lmxzn uzmz ad kullu ta imlallin. Matta a gma ismlallin? Yak ur d bu ta lkrrusat lla d kullu iwin ɣikad? Uhu ay amɣar. Id bu tcacatin lla d asn d yiwin ɣaya. Max man lfḍl za darsn illan? Illa darsn lfḍl ay amɣar. Acku ad ukan mmaɣn waɛrabn grat-sn, mmaɣn nit ntni f liqtiṣad n tmizar-nsn. Amɣar, ajj ur tzrabt. Han إن بعض الظن إثم. Ackad ad tẓrim a wi, ad ukan tbayan. Ha tamukrist yaḍnin. Ar imil nsiggil ad nnaqs yan, s iɣ aɣ d izwid yan yaḍnin. Mad a gma ira uṣbiḥ ad ɣ icabukn ad lli mi ikcm? Ajj-it halli kiyyin. Ildi-d yat lɛafit f ixf-ns, lla ur issexsay waman. Waynni nttan, trxa jjrt-ns. Acku nṭṭaf aɣaras s tgmmi-ns. Uṣbiḥ a iga ccaṭir ad, ur ran yistam tisi yaxn d allat. Han Rabiḥ jḍrurn. Ɣiklli s d ikcm ṭṭalb ad aḍwar, ka s d ikcm ddin ddunit a s izwarn. Lliɣ d ikcm ddin ddunit waḥdut, ar gis izgiz imik s imik. Alliɣ yumẓ ma imqqurn ula ma imẓẓin. Akka akk ur taɣ tgud a bu lkzdabbat. Rad nit daɣ yurris ɣiklli s tt inn ikka. بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. Hann ay aytma lliɣ ibda lislam ay aɣrib, rad dax yurri ra ig aɣrib. Amẓ kiyyi ɣ ddin-nnek tkt aɣrib, waxxa tllit ngr walf ukafri. Mazza tram kunni bi Ḥjdrun nniɣ ay tɛbad bu zzenbil ula bu lqendil? Ha? Ma ɣ tskar mawi? Balak ad tlkmat tiwiriwin-nnun, yalla. Aywa. Ibrahim, ma ɣ ittinit dɣwi? Akk, akk ay amɣar. Ar nttini awal n Ṛebbi. Awal n Ṛebbi, izd ur tẓḍart ad t-ttinit waḥduk? Ka ihdu Ṛebbi ay amɣar. Iɣ ra s-ttiniɣ awal n Ṛebbi waḥdi, ayen ftuɣ s yimi ar gis ttiniɣ. Ma fayt zat tawin tawal kra igat ass, abla tesflidn i wawal n Ṛebbi. Iɣ ḍɣart awal a Brahim, ackin dari s tgmmi rad ak d fkɣ ma tnawalt ɣ tmzgida sg wass n waḍan. Ayen ay amɣar a. Brahim, nniɣ-ak yad at amɣar ur bahra iḥmil tajmaɛt. Ira n tackit neɣ d uhu? Ra n-ackix ay amɣar, fell-ak ixlef Ṛebbi. Taḍeggalt-inu, numen daɣ s Ṛebbi. Ccaṭir, hak ṛṛemman. A inna ḥenna, wa inna ḥenna. A ken-iɛawen Ṛebbi ay ayt uḍwar. Ikka-yasen-d lḥellu f umɣar yat tesga, tekkt-asen-d yat. Wellah, aḍeggal-inu bla s ihelli aɣlaẓ. Nniɣ ad tcɣ imikk ɣ wurtan-a. Ad tcct imikk ɣ wurtan-a, tgit lbegri. Ad ata fell-am iɛfu Ṛebbi. Cker ɣik. Ma rad ijj dark cttaɣ kiyyi ɣ unck-ad n tadwast. Ad ata tcct aga-inem. Kemm ixṣṣa ad am-ɣers ɣ traktur. Kfa ad tisaɛi urtan n ayt uḍwar. Hati awa Ṛebbi ur an-ikkem ɣ wurtan-nnek. Wa ḥeqq Ṛebbi, ayɣ ur tekfit tisaɛi urtan n medden, abla dar umɣar as-sremri. Awa zaydin-as-t, iniɣ-as ula nekki, wa ḥeqq Ṛebbi abla is ay isiggil ay amɣar, ɣanna f ay iddafaɛ f ayt uḍwar. Ma d abent isiggiln ay amɣar ula lqayd nṣebbeḥ f Ṛebbi. Hati is asiggil ɣad ak-sselsaɣ yat tḥlast ad tẓert taɣart uɣuyub anek ad tga. Sir, sir, han urtan, han urtan ferd gisen. Awi lbaḍel-nnes s tisaɛ. Awa, awi-d icdi ddu-nnek cdari, ay wis iḍgam. Amɣar. Wuy amɣar. Han lfitna lli rad tsrk g tmzgida, ur fell-as iɛlm abla bu zznbil waḥdut. Awa ma rad tskrt. Ay g Ṛebbi sslamt. Imma lqaḍiya n ṭṭalban ur yakk tessefṛaḥ. Nekkini ur iyi-ssefriḥ lla qdam-ns. Iwa kiyyin akka s as-nrar lɛaql. Ar d-tterraɣ midden ad tin ur lkmen ad asen ur ittɛemmar iguya-nsen. Nekkini ay amɣar, Han tɛzzit dari, tgit amddakkl-inu. Ar ttrjuɣ ad tgt gma. Mac kṣuḍɣ ukan id waccan as rkururrin. Amɣar, han Ṭṭalb ɣ imi n tgmmi ar sik ittql iḥtajja-k. Ad ur ikcm. Ad ur ikcm. Ula ẓriɣ-t. Zayd, in-as a sri iqql ar d-nffuɣ. Zayd. Mad awd trit lbakur-ann ay amɣar? Yucka-d rad as-kfɣ ma ictta asggwas n waḍan. Ma rad as-tkft? Rad as-kfɣ kra n yirden, d kra usngar, d kra n tamment, d kra n wargan, d kra n wudi, waxxa ɣir nṣṣ ugdur. Akka awd yaɣn ay amɣar trit ad tesluzzut ayda-nk. Imma iɣ d-iwi isggwasn ad lli d-uckanin ljafaf, ma rad tcttat? Iẓran? Awa hati qawlɣ-as i Dda Bulks dabba ad as-kfɣ ma itnawal ɣ tmzgida asggwas n waḍan. Tqawlt-as ad as-tkft ma ictta ɣ tmzgida asggwas n waḍan. Waxxa. Rad ak-mlɣ ma tskart. Mlɣ-ak mad as-takkat. Si Ibrahim, inna-yak umɣar qqel sis. Ihenna lḥal a m-tteqqel s umɣar. Ɣayann iga lɛada, nmyar-d. Ssukan a Si Ibrahim, ad ak ur isella. Imma hanna ɣ nja, ar ukan sik ittliɣ ugdur. Niɣ d ɣar agdur a lfalus. Nlla gis nekkni ula netta. Tg lmut a ɣ nja, ar aɣ d-ittagm yan s yan. Awa igan awal iṣḥan a Si Ibrahim, ur sul dik tlla tjemmaɛt. Ṭaleb. Ha lamant lli s ak-nniɣ, hat. Han ra stt tnawalt asggwas n waḍan. Ak issabḥ Ṛebbi. Bismillah. Bismillah. Amɣar? Wah, tisnt-a? Iyyih. Ra stt tnawalt asggwas n waḍan. Iɣ ak tkmml, turrit d kfɣ-ak tayya. Mixnat lmxzn ma f ur ili ya waqqan tisnt. S iɣ d ntta is a thlla irkli mddn. Ah, ḥila lawla. Asukan a Brahim tisnt. Irbba wdda ccaṭir, kf-iyi aɣyul-nk ad srs qḍuɣ yat lɣaraḍ-a. Ma tga lɣaraḍ-a a Nna Ḥemmu? Yak ur da tsst tawit rrbiɛ a win. Akka wa ihḍur bba ccaṭir, hati sin hilli illa win uḍar uḍeggal-inu 15 yum aya. Is awddi hilli riɣ ad nsrs sulx kra n talluz inu umɣar. Ya, ixṣṣa yakk ad as-awiɣ kra s ammas ula nekki, s akk ttuɣ. Awa nekki beɛda ay aytma, han ur sul dari mad as-akkaɣ. Ixf-nni yakk ad as-kfiɣ, ar as-kssaɣ lḥelluf-nnes. Wa naqsat a wa Rebbi x tikki, wa naqsat x tikki, ya. Ah ya tawi? Yak a Rebbi ur d-isnuflem. Tftam dar umɣar tekfim-as, tftam dar lqayd tekfim-as, tftam dar lmqeddem tekfim-as. Wa naqsat a wa Rebbi tikki, wa naqsat tikki, ya. Ur tlli ljmaɛt-nnek a wdda ccaṭir ya waqqan tisnt. Yak ur d-is-txullid. Hati amɣar ar as-nit-tqḍu lɣaraḍ-a. Man awddi lɣaraḍ as-nit-tqḍu umɣar? Ar d as-nit-tamẓ aynna nniwin. Ɣikan ad dark igan kiyyin lmeqḍit n lɣaraḍ-a? Ɛlaha a ccaṭir kiyyin lli bahra icaṭrn? Sawl kiyyin lli bahra ismmrn. Iḥ txṣṣa ccahada n sskra. Ma rad ak-tt-ikf? Afqir Mḥend. Amɣar a rad ak-tt-ikf. Waynni han ccahada n sskna yan ay igan lxdmt-ns, iɣ yad ur tlli nttat ad ur akk ra yili ntta. Ur da ken-ḥtajja. A ken-saqsaɣ. Ɛemmu sinat-iyi ma s ay ttini ufullus. Awa nekki tajmaɛt n ifullus lan ur tbahra ssneɣ. Is ma s ay ttini ufullus a Buslam? Ma s ay ttini ufullus? Ar ittini tikkiwhuy. Manik s ay ttini? Tikkiwhuy. Waynna awddi tssnt ad t-tnnit. Ɣar agnfur ad dark yujadn imma ttṭbiq ur dark tlla. Awa ẓrat afullus, ifaq akk ufullus, afullus ifaq ar ittini tikkiwhu, ur tajju nfaq nekkni. Ad awa fell-awen iɛfu Rebbi. Tikkiwhuy! Wallah ar iɣẓan. Ak saqsaɣ a Buslam, mani ad lli gik islṣq lḥelluf-ann ad t-id-ksata? Wa ccad nit igan ccaṭir lli iddan. Awa ra as arṭal ula kiyyi, ad gis ur tɣama. Malk as rad asrḥ arṭal-nnes a Biḥejrur? Ad tftum dar umɣar, tnnam-as ljmaɛt ufullus ad lli ssawn inna, ukan ad tẓrt ma rad as-iskr. Qa akka wa issrbeḥ Rebbi a Biḥejrur. Blac. Ḥemmu, yallah dar umɣar ad as-t-id-nenna. Irbba wdda Buslam uhu, sir ɣar waḥduk, han nekki kṣuḍɣ a yid-ilqem ifisi lḥelluf. Awa hayyi ftiɣ, wallah ur t-iṭṭerḥam. Wellah a wddi a Si Brahim ar gigi tɣama tfunast alli mmutn. Sul tqrrb nit tgllint ad taru. Ak ihdu Rbbi a Ḥemmu. Iɣ tḍiyɛa tfunast, ra stt ixlf Rbbi s snat. Iɣ tḍiyɛa tramt, ira stt ixlf s tramin yaḍnin. Snat lḥwayj a icqqan a Ḥemmu iɣ ḍiyɛant. Ma tent igan a Si Brahim? Iga tent ddin d ṣṣaḥt. Ddin bahra icqqan iɣ iḍiyɛ a Ḥemmu. Imma lmal, ihnna gis lḥal iɣ iḍiyɛ. إذا ضاع المال لم يضع شيء، وإذا ضاعت الصحة ضاع نصف الشيء، وإذا ضاع الدين ضاع كل شيء. Awa ad aɣ isamḥ Rbbi a Si Brahim. Amin. Kada d yan a Ḥemmu iḍiyɛan ddin lli f kullu ittawxlaq ddunit. Yamẓ taririn-nns, iqqn fell-asnt afus. Ar tt-iffuɣ rruḥ, irẓm-asnt. Ig nn lmal b gidar tillas n wakal. Zund ukan walli isuqqn ar tadggat, yurri-tt s yimi ur d-iqḍi yat. Amin. Ahya, lfuqiyya naya. Ma s-ttini a gma isirsn ɣ ṭṭrf n lḥwayj n willi mmutnin? Awa hati mlillay. Fṭuma! Wa Fṭuma! Fṭuma! Mad a wa daɣ trit tmund daɣ ṣṣdaɛ-nk? Manni isirsn lfuqiyya-nu ɣ ṭṭrf n lḥwayj n willi mmutnin? Inna-k as-tt ɣinn igan, hati ur as-tt ccin. Ad am-ikf Rbbi lmrad kmm ula inna-m. Ar yinnu kan tarmt ussan-a. Ar kiyyin tarmt git asif. A inna ḥenna, wa inna ḥenna. Iɣẓan Sidi Biḥ zran lli innan: tamɣart ad ukan tacki dar urgaz ar dis tawi aljam. Tjrrb-as-t-in ar diɣ ur iqbl, tjrrb-t-in i baba-s. Ar diɣ ur iqbl, tjrrb-t-in i inna-s. Iɣ ur iqbl ḥtta yan gitsen, trar-t s imi n sfis. Awa is ma tskart, ljam-an ɣar ar tsimin ma inis medden, hann ur am-t-qblɣ. Iɣẓan Sidi Biḥ zran lli innan: gar argaz zud gar asrdun. Ɣar ad as-tsurwt ljam s iɣ k-id-iluḥ. Iɣ d ɣar agnfur, insa ddarm. Lmrad, lmrad. Ssakid-d iɣ jkad la iflalla-inna. Ahya. Ahya ta, wa ḥeqq Rbbi ur yi-tkad tabla dar umɣar asrmri. Billah. Fuɣ gigi. Fell-am ur isahel. Fuɣ gigi. Ar ittini ufullus tikki uhu. Wa inna weddi ccaṭir ad iggut lɛilm-ns, ilkem akk dar ifullusen. Hann ay amɣar ɣwanna ur sul ihin. Ɣassad inna-yasn ma s inna ufullus, ṣṣbaḥ rad asn inna ma s inna ufunas. Ma s yadlli inna ufunas ɣ d nttan a Buslam? Ẓr ɣar ay amɣar ma s inna ufullus lli imeẓẓiyn. Amma yadlli afunas ḍuran, Rbbi ka issn ma rad nnan. Ma s rad zeɛma inin ntni lli meqqurn? Awa ccaṭir-a ay amɣar ay issn lli mu iɣezzif ils-ns. Ccaṭir iɣezzif ils-ns. Waynni llant tuzzlin ḍarɛant. Sul ar t-id tebbit ɣ tgejjar. Falus! Falus! Nɛam ay amɣar. Sir ɣila ɣila ɣr idi ccaṭir. Ferri-t, ferri-t. Hada weddi ig Rbbi sslamt ɣ jjrmt n burta lkrrusat-an tugi jja tkemmel. Brahim, is ur a tkft ttisɛa i uḍwar? Han lɛibada n Rbbi ad d-izwarn. Lɛibada salat waḥduk. Tkft luqrya i uḍwar. Mani? Asteɛbadx Rbbi waḥdi, ad jjx ayt uḍwar jhln kullu? Ma mutn a wa za trit? Ma mutn a riɣ. Is bɛda tssnt ma ijran i yan uḍwar? Mad as ijran? Yan uḍwar kufrn kullu id bab-ns. Aywa. Yazn sis Rbbi Jibril. Inna izzayd hlk adwwar an. Lliɣ d yugguz Jibril, yallah ira ihlk adwwar. Iɣ as iban yan ssiyd ngrat ar ittɛbaḍ Rbbi ɣ yiḍ d uzal. Yurri d dar Rbbi. Inna as: Ya Sidi Rbbi, ufiɣ n yan lɛabd iṣlḥn ngratsn ar k ittɛbad ɣ yiḍ d uzal. Inna izzayd ntta s ad tbddud. Acku illa ɣ tuẓẓumt n lmnkr ifissas. Awa issfld. Ak inɛl Rbbi ixzuk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Lfalus, ma trit, is ihnna lḥal? Ccaṭir, inna yak umɣar, ackin ɣila, ɣila, ɣila. Imma ur tssnt ma ira? Awa ma rad ak t iniɣ a wdda Ccaṭir. Ar ɣin ur t ssnɣ. Walakin ar ttslaɣ afullus, mat afullus. Afullus? Aynna ḥenna nekki ijmɛan ccmayt nniɣ ukan ijmɛaɣ d irgazn. Awa issn ma tskart. Ssirin in-as ad iran acki ɣila, ɣila. Ad lli asiɣ laman ɣ ugnsa. Awa ur tmaṭlt. Sir, sir. Ɣila d ackin. Aynna ḥenna ɣiklli bdda. Nniɣ ak ay amɣar, mddn n ssaɛt ad ur asn bahra tɛdl lḥurriya, ixṣṣa ad tn imikk nẓẓiyar. Amɣar. Tṣaft nsra ay amɣar, riɣ nit ad la d ackiɣ, siɣ nsri ucka lfalus. Ihnna lḥal a Ccaṭir. Iɣ d akk ad ur tuckit, ra nsr k ṣṣafḍɣ. Iɣ nsr k ṣṣafḍɣ ur tuckit, ra ng ɣ iḍarn inu ar dark ɣar thnna. Uhu, ur akk tḥtajjat ɣikann ay amɣar. Ini a Ccaṭir, ma ittini ufullus? Ma igan ma ittini ufullus ay amɣar? Yak ya d aɣ innan afullus ar ittini tikki uhu. Ya ay amɣar, ɣikann a ittini. Tssnt bahra tfasart tijmmaɛin n ifullusn? Waynna ay amɣar, hati kkan ttinin yadlli, irgazn a iwalan tajmmaɛt. Imma ɣila, ccmayt a stt iwalan, timɣarin a stt iwalan. Hata wa Rbbi, ifullusn a mun jmmɛa, ur d irgazn ula timɣarin. Ad ur tffuɣt ar tkccmt ɣ tjmmaɛt. Uhu ay amɣar, zeɛma riɣ ad ak nniɣ, ɣad izrin, ifullusn a isawaln, ar ttinin tikki uhu. Imma ɣila, tifullusin a isawaln, ar ttinint tikki, tikki, tikki. Han tikki a ixtmn ɣilad ay amɣar. Awa lḥaqq win Rbbi iga. Hati ɣann ay amɣar, af ak d iwiɣ kra idukan ɣar tjmmaɛt n tfullust an. Waynna igan kullu iẓlmaḍn ah. Ɣann ad ak ssugreɣ ay amɣar, imma iɣ ḍharɣ win yaḍnin lli ixṣṣanin, hati ntnin ad aɣ isslkmn iɣ id lliɣ nlla. Jrrb tnin, jrrb tnin ay amɣar. Tẓrit ay amɣar, uckan d dik n imirwaḥn. Wallah a sidi ar d uckan nnican. Ad tnnit is yadlli tssnt nnmra lli lssaɣ? Akk, akk ay amɣar. Isggwasn ayad nekka ɣ ddu iḍarn n lmxzn, ad ur nawi lxbar man nnmra i lssaɣ. Awa sidi, nekki lli mu gan iḍarn inu, ur ssinɣ man nnmra lssaɣ. Mani ɣ tt tufit ay amɣar? Max tekkit jju ddaw atsn, bac ad as d tawit lxbar? Ini yi, man nnmra yadlli lssaɣ a Ccaṭir? Awa, aḍar ar gis tlssat 42 ay amɣar, udm 83. Tssnt ma tskart? Lkm tawuri nk, iqbl Rbbi. Amin. Amɣar, ar ak uṣṣuɣ yat luṣit. Ma tga a Ccaṭir? Arju ad tamẓt ayn ak d iwin ifassn. Ad ur tamẓt ayn ak d iwin imawn. Acku iɣ d ɣar imi, ntta s ugayn s ar ukan s ur isiggil ma ictta. Ak ihnna Rbbi. Buslam. Nɛam ay amɣar. Ar d tawit laxbar ɣar ma d nnan ifullusn. Ur ad tawit laxbar ma d nnant tfullusin. Ɣwad ay amɣar. Buslam. Nɛam ay amɣar. Dar lḥelluf. Waxxa ay amɣar.